Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam semangat, salam sejahtera untuk kita semua. Kali ini kita akan memperbaiki gerinda Hikoki. Hikoki ini sama dengan Hitachi. Suku cadangnya tetap sama. Cuman postur dia berbeda, agak lebih cakep di tangan. Nah, saudara, ini kenapa sudah berserak seperti ini? Tadinya sama pemilik gerinda sudah dibongkarin dan dia tahu angkernya yang kena. Katanya ngorok dan sampai nggak hidup. Nah, kiranya bisa digulung kembali untuk kawat tembaganya. Rupanya tukang gulungnya nyatakan tidak mampu dan menyarankan untuk menggantinya yang komplit. Nah, dibawa kemari dan kemarin kebetulan saya beli untuk gerinda Hitachi G10SS sama spare partnya dengan ini. Nah, ini dibawa kemari dan kita gantikan, saudara. Nah, sekarang kita ganti. Sudah dicopoti, kipas sudah dicopoti. Ya, kebetulan kipasnya tidak sama dengan yang kita beli kemarin. Nah, ini dia yang kita beli kemarin dan ini barangnya. Nah, cukup lengkap. Si penjual cukup mengerti kebutuhan kita. Nah, cuman kipas saja yang tidak sesuai. Kipas ini karena dapat kita ganti. Nah, untuk bearingnya, nah ini tuh bearing depan, ini bearing belakang udah ada. Jadi kita tinggal gantikan kipas dan kita pasangkan, saudara. Nah, saudara, ini dia yang baru tadi. Nah, ini yang bawakan dari gerinda. Sama, saudara. Posturnya sama, ukuran panjang pendeknya sama, dan jenis bearingnya sama. Nah, tinggal kita pindahkan kipasnya, lalu kita pasangkan kembali. Kipasnya seperti ini, saudara. Nah, ini dia agak cekung ke dalam. Nah, ini kalau itu untuk safety aja. Ini rata, jadi dia untuk penekanan plat yang ini nanti dia tertahan nama ini. Bearingnya jadi macet, makanya dia harus tenggelam. Ini harus tenggelam dia pada posisi ini seperti ini, saudara. Nah, segini jaraknya. Kalau sama ini jarak segini, jadi dia jumlah untuk tinggi asnya kurang. Oke, saudara, kita pindahkan dulu. Nah, selesai kita untuk pemasangan kipasnya, lalu kita pasang bearingnya. Ini telah selesai kita lakukan pemasangan bearing dan gigi nanasnya. Lalu plat jangan lupa pasang, jangan sampai terbalik. Yang ada nimbulnya dia tetap pada arah kipas agar dia tidak nyundul. Nah, kita lakukan pemasangan. Nah, ini kebetulan tadi yang bongkar, yang memiliki gerinda ini, dia tidak tahu kalau brusnya ada di dalam. Jadi kita bongkar dulu agar bisa kita pasang untuk angkernya. Seperti ini, saudara. Nah, sambil kita lakukan pemasangan, sambil menunggu hasilnya, jangan lupa ketik like, subscribe,
dan nyalakan loncengnya untuk tumbuh kembangnya channel ini semakin maju. Karena Anda dan untuk Anda channel ini ada. Oke, saudara, kalau untuk yang memiliki masalah tentang apa aja, silahkan ketik di kolom komentar. Insya Allah akan kita review masalah tersebut, asal masih di dunia teknik. Oke, saudara, kita lakukan pemasangan. Ini brosnya sudah hampir habis, saudara. Apabila udah seperti ini, segerakanlah ganti. Nanti dia bisa terbakar kembali kalau tidak segera diganti. Bagi yang sudah sering menonton channel ini, saya ucapkan terima kasih. Dan bagi yang baru mengenal channel ini, silahkan buka di channel kita Indah Oppo agar bisa mengetahui apa-apa saja yang ilmu sudah kita bagikan di situ. Nah, sudah hampir selesai, tinggal kita pasang. Oke, saatnya sekarang tinggal pengetesan. Oke, saudara, berhasil sempurna, tidak ada percikan bunga api. Halus suara mesinnya, bersih, tidak ada percikan bunga api. Oke, saudara, tinggal antar ke pemiliknya. Oke, sekian dulu untuk video ini, dan nantikanlah video-video kita selanjutnya. Silahkan buka di channel Indah Oppo.